A-photo ketheklong pen aning jangje pik khangjang, lasi neli pu-i pu abangke madu okorjang pusitame lason sai langno abangke ning dokde pik khangjang, lapen Karbi atum aphan abangke therak meme khangjang. Lasi nanglitum ning le chedok mate ning le chehang pusitame Karbi pen akaprek aphan ke ning chedok nangne, ning chehang nangne pu abangsi neli puji ko. Athe kopilo pulote Karbi pen akaprek atum mate keche kebe atum abangke Karbi ason aning amatha mate ot adur abangke cheprek pik khangjang mate Karbi pen asapso ta chingbar be. Lasi latum mate la keche kebe atum pen abangke ning chedok ning chehang hedet abangsi kemeji. Jirpo jirpi le chibi nang pusitame jirpo jirpi pusitame chibi bedet nang. Athe latum konatne iliphan nangpasungji thangta chinine. Lasi Karbipi atum abang kopi pulo ne keche kebe atum pen ning chedok mate ning chehang abang tilone. Prai bhag a-Karbi atum abangke la keche kebe atum abang arom rompo pene tangka mate sikai isi hini pilok pen pusitame ning chedok dunpo, jirpo jirpi chibi dunpo, mo ahut isi kesungdun krungpo, katherak dun nang abangke Karbi atum abang pinak niti. Lasi ning chedok mate jirpo jirpi pusitame keche kebe atum pen abangke ning chedok ning chehang abangke choklem kledet nang, chodamdedet nangji. Athe laso ning chedok laso ning chehang ajoine si emethang ahem a-family atum pusitame nangsungdun krungpo lapen nangtherak dun memepo. Lasi madu akorte ingjir pusitame la keche kebe atum pen abangke ning chedok ning chehang abang mathadundedet nangji, choklem kledet nang, chodamdedet nangji. La tangka sikai isi hini ajoine pen emethang a-family aphan mate la Karbi aphan aman kejor pu abangke madu akorte madu ingjir pusitame cheplang kledet nangji. La tame choningrilo, nanglitum keche kebe pen jirpo jirpi mate ning le chehang pusitame keche kebe pen abangke ning chedok ning chehang abang nanglitum ington nangpo pini pen amat. Lapen social media along nanglitum la photo chiklikpo, mo vangve a-video mate la a-photo abang chepostpo, la Karbi aphan aman kachejor abang nanglitum ington nangpo. Lason sai langno kachoklem atum aphan abang choningrilo lapen nanglitum ington serak rak nangpo pulote ili akhei therak memepo lapen ipi ipo atum pusitame therak dun memepo. Lapen jirpo jirpi jongsi kenangsot pulote Karbi hijan si jirpo jirpi chibi nang keche kebe pen abang kali. Non komane ingjir jongsi keche kebe pen achingki mate keche kebe aso pensi future husband pu kamatha atum do pulote nanglitum ington nangpo lapen Karbi atum pen chingki si Karbi apinso aphan abangsi future husband pu mathasi chingki pame nangpo, chethan pame nang. Athe keche kebe atum abangke chokche pu phusar phisar atum pusitame hako ahut pen pusitame kachini do. Lasi non ove kimi atum abangke matha dam nangpo. Keche kebe atum abangke meme pusi phusar phisar atum pusitame chingki mate ning chedok mate kache-en chedo pusitame avedet pu abangsi matha nangpo. Lasi lapuson sai langno chokche lele pu ajoine si phusar phisar atum pusitame ning chedok ning chehang pu abangke keche kebe atum pen abangke avedetlo. Lasi lasonthotsi ove kimi atum pusitame charlidunsi keche kebe atum pen abangke ning chedok ning chehang mate che-en chedo abang choklem kledet chodamdedet nang.